Дзӕуджыхъӕуккаг скъоладзаутӕ математикон турниры бацахстой ӕртыккаг бынат. Фыццӕгӕмӕй фарӕстӕм октябрмӕ лицей «Сириус»-ы бындурыл ацыд математикон ерыс. Лицейы командӕ цыппар фӕлварӕны фӕстӕ разынд тыхджындӕр. Кӕронбӕттӕны та сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ райстой ӕртыккаг бынат. Командӕйы архайдтой ӕхсӕз скъоладзауы, ӕвдӕмӕй ӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Две команды в бою встречаются и решают подготовленные, точнее обсуждают, докладывают и оппонируют подготовленные в течение дня задачи, 8 задач, 6 человек в команде. И вот происходит такая дискуссия научная, и в этой форме происходит, вот, происходит такое соревнование, и находятся решения, находятся ошибки. Все это очень азартно, полезно, и это традиционно для России математическое соревнование.